Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi matla'ul anwar al-qulub wal asrar. Asyhadu an la ilaha illallahul aliyyul jabbar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul munir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi wa qarabatihi al-athhar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila daril qarar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi, amma ba'du. Jadi, mangkin te lanjutin kajian te niki nggih. Cuma saq jari penekanan tiang mangkin niki adalah lima prinsip, nggih, lima hal saq harus tiang pelungguh senamian tetu-tetu tegel, adeq saq kenaq, adeq saq mauq cinten Deside Allah, mauq makrifah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lima prinsip, lima hal pokok oleq makrifah niki haruslah tetu-tetu teyakini, teimani, teiktikadang, gitu. Lamun niki ndeqman ini, maka tiang pelungguh senamian sebetul nika berada di ambang, gitu. Cepat bercat tiang pelungguh senamian terjebak ojok kemaksiatan, terutama permasalahan penyakit-penyakit batin niki. Gitu. Dan niki sampun tiang sampein laguq kemungkinan gitu. Ndeq te ini, napi aran dah, ndeq te ini inget, nggih, lima hal niki. Kembeq entang? Karena gejala-gejala, terutama dengan tuaq-tuaq nika laeq araq, laun kita ketahui, mungkin sampun jalani atau berembe, nggih. Araq mele lalo persik-persik masjid, ngono kan. Pak Erik, Pak Andri oleq masjid, oleq timuq, Tuaq Sukar, Pak Ram, Tuaq Sahdi, Tuaq Saidun, Tuaq Sumar oleq masjid niki ndeq tang ketaoq sampun tegawe atau berembe. Ndeqman tegawe. Ah, iya, wah niki nggih. Nah, keteledoran-keteledoran niki padahal nika adalah ucapan saq tiang pelungguh senamian saq aturin. Nah, kembeq hal-hal saq maraq niki ndeq ngini terwujud niki? Berarti qalbun te nika masih, basiroh te nika masih bermasalah. Teledor, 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 teledor. Anggap teke biase raos-raos tenu. Gitu. Nah, jadi tiang akan ulang malik niki lima pokok niki sebagai ciri iman saq sempurna. Fal ma'rifatu annal akwan ma'dumatun laulal ijadul ilahi. Makrifat saq sempurna, iman saq sempurna, kenal Allah saq sempurna nika adalah tiang pelungguh senamian meyakini mengimani, mentauhidkan bahwa segala sesuatu niki pada dasar ndeq naraq lamun ndeq tearaqin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki prinsip makrifah saq pertame. Segala sesuatu nike ndeq naraq lamun ndeq tearaqin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ndeq naraq saq araq dengan kebetulan. Gitu. Saq kedue, setelah segala sesuatu niki tercipta dan araq, maka sifat nike adalah la haula laha laulahul ilahi. Ndeq bedoe daye. Segala sesuatu niki ndeq bedoe daye lamun ndeq tebeng daye siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, saq ketelu, la quwwata laula quwwatul ilahiyah. Ndeq bedoe kekuatan segala sesuatu niki lamun ndeq tebeng kekuatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keempat, prinsip penedegelan makrifah saq keempat, la nafa'a laha laula naf'ul ilahi. Segala sesuatu niki ndeq tao ngedatengin manfaat lamun ndeq tebeng manfaat siq Deside Allah. Saq kelime, la durra laha laula durrul ilahi. Segala sesuatu niki ndeq tao datengin kemudaratan lamun ndeq tedatengin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki prinsip dasar iman saq sempurne. Lamun bahasen saq masyhur nike adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ndeq naraq daye, ndeq naraq kekuatan, melainkan nike dateng milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Ya, berembe entan ini, maaf. Aiq niki ndeq bedoe ni sifat menyegarkan, lamun ndeq tebeng sifat menyegarkan siq Deside Allah. Aiq niki ndeq tao datengin temudarat lamun ndeq temudaratan siq Deside Allah. Ie kenen niki. Aiq niki ndeq tange tao tegel, ndeq tange tao angkat, lamun tiang ndeq tebeng daye, ndeq tebeng kekuatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aiq niki asal ndeq naraq laguq tearaqin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menu. Maka lamun prinsip makrifah saq lime niki sampun jari, sampun irup oleq dalem dirin, maka napi hasil? Tusmiru ausafan hamida. Maka buaq nike adalah sifat-sifat saq terpuji. Lamun sebut hamidah, ingetan doang siq sai hamidah, gitu. Mudah-mudahan silaq. Al-Fatihah. Nggih. Mudah-mudahan tan saq tekicanin inget Sai Hamidah niki ya jari tanden bahwa Sai Hamidah nika kena perjalanan di alam barzakh nika. Nah, nika berdoa. Tusmiru ausafan hamida. Maka buaq iman saq sempurna, saq lima baruq nika adalah sifat-sifat terpuji. Nah, lamun buaq nika, maaf, misal talet de nyambu, talet de perie oleq julun bale, Tuan Sukar nu kan talet perie oleq deket balen tu. Buaq nika ie tumbuh dengan sendiri atau ie mun tempel siq Tuan Sukar buaq perie nika? Tumbuh dengan sendiri. Nah, ie nu. Sifat-sifat saq terpuji nu, en tumbuh dengan sendirin, lamun tiang pelungguh senamian bertegen, berpegang, tegel saq lima niki. Prinsip makrifah saq lima niki. Lamun ie mun tetegel, maka buaq ngenu adalah Sifat-sifat terpuji. Jadi ndeq tepiaq-piaq sifat nu. Ndeq. Niat tumbuh lantaran leq qalbun tiang pelungguh senamian sampun makrifah ojok Deside Allah. Berembe entan sampun makrifah? Mun ketaon bahwa segala sesuatu niki ndeq naraq, lamun ndeq taraqin siq Deside Allah. Mun teketaon bahwa segala sesuatu niki ndeq bedoe daye, lamun ndeq tebeng daye siq Deside Allah. Mun teketaon segala sesuatu niki ndeq bedoe kekuatan, lamun ndeq tebeng kekuatan siq Deside Allah. Mun ketaon bahwa segala sesuatu niki ndeq tao berebeng manfaat, lamun ndeq tebeng manfaat siq Deside Allah. Mun teketaon bahwa segala sesuatu niki ndeq tao datengin musibah, mudarat, bencana, lamun ndeq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki tumbuh menjadi sajaratul ma'rifah, pohon ma'rifah oleh dalam qalbun, maka baru ngini berbuah ausafan hamidah, sifat-sifat terpuji. Nah, niki. Jadi ndeq tepiaq-piaq sifat-sifat terpuji nike. Gitu. Pun sifat-sifat tercela nike ndeq tepiaq-piaq. Ie sugul dengan sendirinya. No. Kembeq nyambung sugul dengan sendirinya? Karena oleh dalam qalbu tiang pelungguh senamian emang araq pohon, araq lolong kayu, araq tumbuh-tumbuhan penyakit oleh dalam qalbun. Maka buaq adalah saq lenge. Laguq lamun oleh dalam qalbun nika tumbuh sajaratul ma'rifah, pohon ma'rifah, maka buaq pestin buaq saq bagus. Nah, iya niki. Tiang ulang nggih, sifat terpuji ni ndeq tepiaq-piaq, pun sifat tercela ndeq tepiaq-piaq. Ie tumbuh dengan sendiri, tergantung pohon napi, lolong kayu napi saq tumbuh oleh dalam qalbu. Lamun tumbuh-tumbuhan saq tumbuh nike adalah lolon perie, maka buaqn pasti perie. Nah, perie nike napi? Rase? Pait. Lamun saq mun tetalep nike adalah sebie, maka buaqn adalah sebie. Mun sebie nike berembe? Nah, lamun tetalep sifat takabur, riya, ujub, pelit, cuek, maka buaqne pun adalah cuek ojok dengan, pelit ojok dengan. Nah, menu gitu. Nah, iya niki nggih. Yang kok tengatur maraq nike, silaq. Nikilah pegangan tiang pelungguh senamian lamun temele bedoe sifat-sifat terpuji. Nah, sifat terpuji inilah yang nantinya membuat side akan menjadi hamba Allah yang sebenar-benarnya hamba Allah. Ya kembeq? Karena sifat terpuji niki dateng lengan Allah. Berarti tiang pelungguh senamian nike adalah sampun wujudan, sampun praktekan, sampun berakhlak dengan sifat-sifat Allah. Lamun tiang pelungguh senamian suka memberi, ramah, penyayang ojok dengan, berarti saq tumbuh oleh dalam qalbun tenike adalah asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ha, menu, nggih. Lamun deni beng dengan nih, terus lamun desayang ojok dengan, maka sebetul saq mun tetalep oleh dalam qalbun denu adalah asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Akhir buaq adalah side beng dengan, side sayang ojok dengan. Ah, menu. Laguq dakaq de hapal Ar-Rahman Ar-Rahim niki. Selama saq lime baruq nike ndeqman tumbuh oleh niki, maka ndeq ngini. Ya. Nah, sehingga amal perbuatan tiang pelungguh senamian nika tergantung dari apakah saq tumbuh lolong kayu saq bagus oleh dalam qalbun te, atau saq tumbuh nika adalah lolong kayu atau tumbuh-tumbuhan saq lenge oleh dalam qalbun. Maka Pada ujung bareh, etang bahas tentang permasalahan hakikat solat, gitu. Jadi sabar, sai-sai inaq-inaq, gitu. Mungkin eta ngaji sekitar kari-kari 30 menit, gitu. Nah, insya Allah juga, gitu. Ujan endah, gitu. Oke. Nah, amal. Nah, jadi araq istilah amal. Lamun bahasa Sasak pegawean, lamun bahasa Indonesia ne pekerjaan. Nah, tejelasin te, saq teparan amal nika adalah harakatul jismi awil qalbi. Saq teparan aran amal, pegawean, perbuatan nika adalah gerak awak, bekeq gerak ate. Nguit awak, nguit ate. Ie aran amal. Gitu. Oke. Nguit. Nah, niki kan bergerak tang tiang nih. Gitu, bergerak. Ie teparan aran amal. Nguit. Laguq ndeq mungkin tiang bergerak niki, lamun oleq dalem menu ndeq lebih julu bergerak. Mesti batin tang lebih julu bergerak. Sehingga pegawean jasad niki adalah al-amalul jawarih tabi'atun li ahwalil qulub. Pegawean awak nu, ie mun ikuti pegawean batin. Nah, ie mun tang kene menu. Lamun oleq batin niki bergerak ojok baik, maka awak niki pun begawean saq baik pula. Laguq lamun leq dalem qalbun de niki araq, napi aran? Saq lenge, maka saq terwujud dalam bentuk awak, pegawean awak nika mesti adalah saq lenge. Maka taoq kunci adalah pegawean lamun mele bagus bekeq lenge adalah qalbu. Lamun mele pegawean awak de bagus, de pebagus qalbu. Lamun mele pegawean awak niki lenge, maka de pelengeq qalbun. Sengaq ie entan tebahas, tebaraq. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wahai jiwa, wahai ruh, wahai qalbu. Ni lo kebaraq kema. Araq oleq dalem dirin enu daya potensi berbuat buruk, bekeq berbuat taat. Fujur, bekeq takwa. Maka lamun mele tetep pegawean tenike takwa, maka sucikanlah qalbu kita. Qad aflaha man zakkaha. Maka beruntunglah orang-orang yang mensucikannya qalbu niki. Wa qad khaba man dassaha. Dan merugilah orang-orang yang menodai qalbunya. Nah, iya niki. Karena lamun ternoda qalbu niki, pegawean awak pasti fujur. Lamun bersih qalbu niki, maka bersihlah pegawean awak niki. Nah, jadi nika. Jadi, saq teparan aran amal perbuatan nika adalah harakatul jismi awil qalbi. Bergerak, saq teparan aran awak bekeq qalbu tiang pelungguh senamian. Oke. Fa in taharraka bima fihi sawab sumiya ta'atan. Lamun awak bekeq ate nika bergerak laguq mendatangkan pahala, mendatangkan keredaan Allah, mendatangkan keberkahan, maka ie teparan aran pegawean taat atau ibadah. Gitu. Wa in taharraka bima fihil iqab sumiyat bihi maksiyatan. Laguq lamun awak bekeq qalbu tiang pelungguh senamian nika bergerak, laguq gerak nika mendatangkan iqab, iqab nika siksa atau dosa atau lemaq tamaq tojok neraka, maka ie teparan aran amal maksiat. Nah, niki. Gitu. Lamun ngedatengin saq bagus, maka ie teparan aran amal taat. Lamun ngedatengin saq lengin, azab, maka ie teparan aran maksiat. Nah, nike amal. Nggih, ie ampoq tekenal araq amal bagus, araq amal lenge. Araq ibadah, araq maksiat. Nah, ie nu dasar nu. Kembeq tiang ampoq tao nyebut ibadah, kembeq tiang ampoq tao kene maksiat. Itulah dia amal. Nggih. Jari napi gawe pegawean nike? Awak bekeq kolbu, ie tao ente gawe. Nggih. Nah, laguq mangkin nike ite cuma fokus ojok amal taat. Nah, nu nggih. Amal taat saq tegawe isiq awak, bekeq amal taat saq tegawe isiq kolbu. Nah, maka amal taat nike araq telu taoq. Istilah nggih, pertame araq teparan aran amal syariat, saq kedue araq teparan aran amal tarekat, saq ketelun araq teparan aran amal hakikat. Amal syariat nike fungsin adalah li islahil jawarih. Anu, pegawean syariat fungsin nike adalah li islahil jawarih, untuk memperbagus pegawean awak. Anu fungsi syariat. Ie ampoq ngoleq syariat nike, lamun mele bersih, mandi. No. Ie tu nyampuq ngaraq hukum, mbe saq halal, mbe saq haram. Ie nu enggawe isiq awak nu. Maling nu haram. Membantu dengan nu bagus. Nah, ie nu. Ie akhir mung gawe isiq awak. Ie ampoq teparan aran li islahil jawarih. Pegawean syariat, fungsi nike adalah memperbagus pegawean awak. Nah, nike. Jari, sai-sai saq ndeq mele gawe syariat, wah siap-siap awak kotor. No, padahal tebaraq siq syariat kene. Param, lamun sugun luah, dendeq jelalatan tane ngengan. Lueq laloq balu-balu ten. Laguq bejelalatan, maka kotorlah penenteng param. Ah, menu. Tuah sukan. Lamun bedagang nu, dendeq bae onyaq-onyaq, dendeq bae ngeribaq. Laguq ngeribaq, maka kotorlah awak niki. Daraq kotor, napas kotor, jantung kotor, bulu saq tumbuh kotor. Maka ie tekawih beribadah, udah pasti ibadah te nike tertolak siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie nu kene. Ie ampoq teparan aran li islahil jawarih. Fungsi nike adalah untuk memperbagus pegawean awak. Nggih. Sementara amal tarekat. Nah, laguq niki tiang harus tekenin, nggih. Saq temaksud oleh amal tarekat niki, nggih, tang. Ndeq amal tarekat dalam bentuk paham. Ndeq amal tarekat dalam bentuk aliran. Tarekat Qadiriyah wa Naqsabandiyah, tarekat Naqsabandiyah, tarekat, ndeq nu. Amal tarekat saq temaksud niki adalah amal kolbu. Ha, nggih, pegawean kolbu. Nah, ie kene niki, nggih, nah. Nah, sehingga amal tarekat nike fungsin nike adalah li islahil qalbi, untuk memperbagus kolbu. Nah, nu, ie fungsin amal tarekat. Nggih, dia memperbarui, memperbagus amalan, amal, apa, keadaan kolbu. Nggih, nah. Nah, sedangkan amal hakikat nike fungsin adalah li islahil arwah, untuk memperbagus ruh, anu. Nggih, nah. Jari beduen taoq masing-masing. Meno, nah, nggih. Pegawean kolbu, ie teparan aran amal tarekat. Pegawean awak, ie teparan aran amal syariat. Pegawean ruh, ie teparan aran amal hakikat. Ah, niki seharus tepahami. Lamun ndeq pahami niki, maka tiang pelungguh senamian susah untuk membersihkan awak, susah untuk membersihkan kolbu, susah untuk membersihkan ruh. Berembe-rembe entan ndeq zikir kena Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Lamun ndeq man faham niki ya susah ini tepersi. Pituq titik halus saq araq oleq dalem diri susah. Ede lelah doang. Anu, gitu. Ede lelah doang. Karena kembeq lime prinsip nike ndeqman irup, lime prinsip makrifah nike ndeqman irup oleq dalem diri, maka ndeq de ini. Dakaq de jaq sejute isiq de zikir kena Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ndeq ini. Tetep de pelit, tetep de sombong, tetep de ndeq ini ikhlas. Nah, anu. Karena kembeq selapuq nike adalah sifat yang merupakan buah dari makrifah itu sendiri. Buah ia tumbuh dengan sendirinya, ndeq tepiaq-piaq. Oke, buah pahit tumbuh sendirinya, buah manis pun tumbuh sendirinya. Oke. Nah, adeq ndeq belo lalo, nggih, tang lemaq te anu niki cuma etang langsung praktek. Nggih, etang langsung praktek ojok ibadah. Oke. Tebait contoh ibadah solat. Nggih. Sembahyang tiang pelungguh senamian. Hakikat daripada solat nike tejelasin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tanha anil fahsya'i wal mungkar. Solat nike hakikat adalah mencegah tiang pelungguh senamian dari perbuatan keji dan mungkar. Atau kalimat saq sempurna nike adalah, "Inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar." Solat nike mencegah tiang pelungguh senamian saq solat nike dengan perbuatan keji dan mungkar. Mulaku silaq tecek pire kelueq tiang pelungguh senamian nike saq solat. Nggih, nggih. Laguq masih mbae sifat-sifat tidak terpuji muncul oleq dalem diri. Nah, anu kan? Bahkan ite pun gaweq teke menu. Oke. Maka tiang pelungguh senamian benar-benar harus memahami di mana hakikat solat di dalam solat itu sendiri. Nah, niki. Mbe taoq hakikat solat oleq solat nu. Baruq ngini tiang pelungguh senamian nike tercegah lengan perbuatan keji beke mungkar nike. No, nggih. Oke. Maka hakikat solat yang tiang pelungguh senamian nike adalah pertama, solat yang tiang pelungguh senamian kerjakan nike adalah solat saq ndeq de tao gaweq lamun ndeq lantaran rahmat, taufik, hidayah dan inayah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye niki jari pegangan. Nggih. Ndeq naraq solat saq mampir ojok tiang pelungguh senamian, lamun solat nike ndeq tebeng siq Deside Allah. Coba, sai baraq dentan mbe lengan dateng ajaran tentang solat? Ya Allah, melalui sai? Rasulullah. Anu. Ndeq nginaq amaq tebeng solat niki. Niki. Berarti, lamun solat niki dateng lengan Dia Yang Maha Suci, maka solat niki mesti fungsin adalah mensucikan tiang pelungguh senamian. Laguq pire banyak di antara kita yang solat, laguq ndeq teman iniq suci. Nah, niki saq pertame. Gitu. Dening hadir solat niki tipaq tiang pelungguh senamian, maka ndeq de tao gaweq solat niki, lamun tiang pelungguh senamian ndeq tebeng daye, ndeq tebeng kekuatan siq Deside Allah, ndeq de tebeng kesempatan siq Deside Allah. Coba silaq. Berembe kelueq batur-batur beragame Islam, laguq ndeq tao gaweq solat nike gare-gare kembe? Jantung wah ndeq tao berdetak, to rumah sakit doang tao. Aneh. Anu. Maka niki. Setelah tiang pelungguh senamian kenal saq teparan aran solat, bahwa solat nika adalah ajaran Allah, dateng dengan Allah, mele ndeq gawe, maka ndeq tao gawe solat nika, lamun ndeq tebeng daya, lamun ndeq tebeng kekuatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki harus main niki. Akhir napi basen de? Nyeken de takbiratul ihram, maka de ucap, de puji kebesaran Allah, ya ampun, de kena Allahu Akbar. Anu. Maka hakikat solat saq pertama oleh solat nika adalah memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kotor laloq lisan teniki, oneq wah nyempate ule, oneq wah edor-edor senine. Nu, ha? Besiaq bekeq senine, lalo edor senine menu, ha? Sampe sugul rurung. Tengat siq dengan duit. Nun dateng dohor. Tebeng siq Deside Allah kesempatan lisan ni ngucap kena Allahu Akbar. Anu. Muandin tepiaq siq Deside Allah tetep besiaq sampe dohor, berembe terus kejadian. Anu, bener. Daraq ruen lagu hadir ni, nyala. Burung nu ya jadi contoh kan. Oke. Nika saq pertama. Hakikat solat oleh solat nu adalah side ucap Allahu Akbar. Maka resiko napi? Side saq ngucap nu adalah kecil, ndeq bedoe daya, ndeq bedoe kekuatan. Amin. Ye tejauq niki. Ya Allah, ngucap Allahu Akbar doang ndeq kemampu, ya Allah, mu berembe. Lamun dengan wah ucap Allahu Akbar, maka ndeq ini sombong. Ah, ye nu. Berarti tercegah telengan perbuatan keji dan mungkar. Embe ye? Ndeq tesombong karena kembe? Ite kodeq di hadapan Allah. Allah lah yang maha besar. Mun nyeken de kembe tao de ucap Allahu Akbar saq pertama niki? Nyeken de nganjeng. Nganjeng nu ye simbol manusia gagah, manusia terhormat. No. Ya ampun, lamun araq dengan tokol, mun de lawan ngeraos secara nganjeng, maka side nu sombong. Kembe? Karena ye tanden side nu masih membangga-banggakan diri lamun de nganjeng, entan de lawan dengan ngeraos saq nyeke tokol. Atau dengan nyeke tokol, ndeq tebetabe, ndeq tebau nundukan sekediq, ye tande ndeqman kena Allahu Akbar. No. Ye tao hakikat solat oleh dalem solat. Engkau memuji kebesaran Allah. Maka engkau yang memuji kebesaran Allah, posisinya adalah lemah, tidak berdaya, tidak punya kekuatan, kecil di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq sae kesombongan. Ah, menu. Jadi, lamun temele muncul sifat tawaduk, sifat rendah diri, maka irupin sajaratul ma'rifah dalam bentuk asma Allahu Akbar. Tuh, leq kolbu. Ah, nunggit. Ya, saq pertama. Ye tao hakikat solat oleh solat, yakni mengucap Allahu Akbar, takbiratul ihram. Ye tun lamun duah kena Allahu Akbar, ndeq de kanggo gawe sesuatu saq halal sendeqman sembayang, mun de gawe leq sembayang nike haram jari. Ngeloran nike halal ndeq? Laguq lamun de sembayang tao de ngeloran? Ndeq kanggo nanu. Ye nu. Ye kena takbiratul ihram. Ndeq de kanggo gawe sesuatu selain menghadap kepada Allah yang Maha Besar. Aye nu. Maka artin bahwa lamun tuah berhadapan meq Nie saq Maha Besar nu, maka ndeq kebeni gawe selain apapun kecuali menghadap, tunduk, patuh, taat, lila, takut ojok Nie, takzim ojok Nie. Iye, ampuq terus tesimbolin nun duah kena Allahu Akbar, tun to iman. Besedakep, besedakep aran niki tu. Besedekep. Kembe, karena iman niki ye simbol kekuatan. Sekenceng-kenceng dengan pelai muda da, napi aran? Da anu iman ada benih, maka ndeq tao pelai penceng. No, sai sekarang pelari. Pelari tercepat di dunia. Laguq disuruh ye besedakep entan meni, entan pelai, maka pasti lambat. Kemu saq wah ucap Allahu Akbar nu, maka ndeq naraq kekuatan oleh kemu. No, ye ampoq meni. Maka harus fokus ojok nie. Iye ampoq dibace kalimat-kalimat pujian terus. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menu mun dibace terus. Side memuji dan nunas ojok Dia yang Maha Besar. Nah, niki harus dipraktekkan, ojek perjalanan irup te selesai te solat. Oke. Terus, saq kedue, taoq hakikat solat oleh dalam solat nike adalah nyeken te saq ruku. Napi bacen de nyeken te saq ruku? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Maha suci dan maha agung. Benar. Terus kita puji Dia dengan yang maha suci. Kita puji Dia dengan yang azim, maha agung. Dan segala penghormatan, segala pujian hanya milik Engkau, ya Allah. Laguq nyeken te nunduk. Yang pun side hormat ojok dengan nu adalah dengan cara meni. Nih, ngangguk entan de hormat ojok dengan. Laguq lamun de hormat agunging Allah Ta'ala harus de dengan cara ruku. Nunduk, senunduk-nunduk. Ah, menu. Azim. Azim nike artin agung. Maka dengan-dengan saq masih mele tesanjung, mele tehormati, mele temuliain, maka ie tande ndeqman ruku oleh solat ngeno. No. Sengaje piaq-piaq care berembe entan adeq ente lilaq. Berembe entan adeq ente segani. No, piaq engke care-care no. Maka ie tande ndeqman ruku, ie tande ndeqman muncul sajaratul ma'rifah oleh qalbun. Pohon ma'rifah dalam bentuk hanya Allah yang Maha Suci, hanya Allah yang Maha Agung, dan hanya Allah yang pantas untuk dipuji. Laguq silaq. Lamun de ndeq tebeng daye, ndeq tebeng kekuatan untuk ruku siq Deside Allah. Lamun de ndeq tebeng daye, ndeq tebeng kekuatan untuk memuji kesuciannya, keagungannya, maka ndeq de tao puji. Taon de memuji, taon de ruku, itu lantaran tebeng daye, tebeng kekuatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba silaq, tiang tuiq wah tang alami ye tuaq. Sakit tekeng, ndeq tang tao nunduk. Bergerak sekediq doang ndeq tang tao. Nah, nu. Oke, berarti saq tao piaq tenung, ruku nike adalah Allah yang Maha Suci, Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Terpuji. Oke, akhir malik de sujud. Maka napi bacen de nyeken de sujud? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maha suci dan maha tinggi. Ha, lamun baruq nyeken de ruku maha agung. Laguq mangkin nyeken de sujud maha tinggi. Berarti hanya Dialah yang boleh kita tinggikan, karena tinggi nu ndeq naraq ukuran bau ukur ketinggian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite hine, Sujud nu artin nu hina sebetul tiang pelungguh senamian, sujud nu artin ya hina. Coba, laeq-laeq lamun de boya film ndeq ta. Lamun nang rakyat menghadap ojok raja nika berembe? Ngesot, sujud, berarti ya tanda nu, sujud nu adalah ita hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pok de puji kena subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci dan maha tinggi Engkau, ya Allah. Anu. Jari, lamun tiang pelungguh senamian masih mele tetinggi-tinggiin, masih mele tesombok-sombok, masih mele teajum-ajum, ndeq deman sujud. Ndeq deman posisian diq dah hina. Masih teposisian diq temulia. Ita doang paling mulia. Ita doang paling terhormat. Ita doang paling. Ni penyakit ni, ita ni, maaf, beli-beli. Bukan ndeq tang maksud tang kembe ni. Ita merasa lebih mulia, lebih perkasa, lebih bertanggung jawab dengan senina. Ampun ni kita cek ke. Bila. Niki penyakit ni araq oleh mama ni. Sini, Arsi. Oh, jadi. Mau tanya Arsi. Niki sila. Bau tecek ke niki. Ita oleh senina te merasa paling berharga, paling mulia. Lah aku kepala rumah tangga. Nurut oke bae. Bareh luke ke pekek ke. Ini tekasar menu. Ah, itu. Ya tanden semame nu ndeqman sujud. Ya tanden semame nu ndeqman ruku. Ya tanden semame nu ndeqman kena Allahu Akbar. Apa kesusah nge kena? Senina ke dendeq mentian tan. Andeneq salah. Andeneq ndeq mati. Laguq ni keangkuhan, kesombongan tedike muncul akhir. Ah, niki. Maaf, niki ndeq dah. Ini penyakit ite dengan mame. Merase ente berkuase jari kepale rumah tangge. Sehingge semele-mele tijuk teke senine. Salaq no. Metirun si anak telaun. Amaq uni meni anak nu ape? Kan berembe kegedek. Ah, coba iye nike nggih. Sila. Nah, nike hakikat solat oleh solat, yakni saq ketelun araq pada saat tiang pelungguh senamian sujud. Ha, lamun te bedah jaq lueq laloq ndeq tao, jaq laguq saq kedu, saq terakhir bae, langsung ojok salam. Hakikat solat oleh dalem solat nike adalah ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tun due asma Allah, yakni asma Assalam beke asma Ar-Rahman. Assalam, Dia yang mendatangkan kedamaian bagi orang lain. Ar-Rahman, Dia yang pengasih kepada orang lain. Nah, akhirnya, kalau ini yang tumbuh di dalam kolbu kita, solat temaraq nike, maka itulah kita akan tercegah dari perbuatan keji dan mungkar. Ah, menu. Niki baru amalan syariat. Insyaallah lemaq lanjutan ojok amalan tarekat niki amalan hakikat. Karena solat niki selapuq tegawe, silaq. Lamun temele nyampe ojok hakikat solat, pahami solat itu meniru. Oke. Kangge ben kangge. Masih juga niki tengah isi saya. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.